tamai ta enga ta Fiona. O mau puno i he mo minit koe ni i ho au koe ka wanghala. Mo loto whaapa mo oni ki mo apea kamata a programa o e aho ni. Ka koe mau programa wha osi ki he wanoa wa ta o mau whawheta i eiki. Koe hi, koe tataki na whai e a Fiona maki mau tolo. I ngai whatongia i he tauni ka kato. Pea amanaki ke mau teu i he wike ka hauna. Aho no tali. Ai alo i ho mau whamo ui. O mau whawheta i eiki koe koe ofa tai whiwhiri manako a Fiona. O mau lawe monuai, o mau kei kau i he lau i he ngai ahona pa mau kei lau i he kau. Whawheta i kia te koe eiki ko he o lelei mau pēa a Fiona. Malo eiki ho o malo i ho o kau i he ngai mea kotoa a whio hifo ki he ngai whatongia. O ku te waki ki he whawhkai ni. Mau polo kalama whahoko, ka ko mau ngai tale niti eiki whaali ali. Peki whawhiwhia ia ki a matanga. O mau kore ke a Fiona eki. Ko haki lelei o mau lava. Ke langi ia pia a Fiona e tali niti o mau maune o e mau tono no. Kau eki a tāpekina ki nau tolu nau kau whatahamu ki mau tolu. Whatawangi peke mau mau hawheo hi fia. Pia ka mau ka mātuku ki mau mātuku pe i he merino. Koe kore pe mai hu i hua whapeho alo ko sisu kalaisi ka ko mau whamui. Amen. Amen. Malo lelei. Malo e tau lawa ki he whawhine ho e pa mai kainga sola pa mawavulangi o ko le PFI whainga maari ka ni ki o tai pihono tatali whiwhia ki mō tōko tau piho mō kau mai ki he kamataanga ko ia polo kalama pa mai tonga eiki pa mai Wakaloa Band pa mai KNT Live Music Entertainment ko tau polo kalama whaka osi ni ki he wanoa wataha pea o kei ko whawhampe ki whawhafunga e atu hoko kau ngā whawhatongi he apini hono tatali whiwhia ki mō tolu malo mo se o mō lelei pa malo ho mō lava mai ki mo apea kamata hoko te tau polo kalama ko i he whawhini o ko kolepe i mo merit ko ni te mau ko mau rak whasi ko te mau tuku atu i he whawhini o ato e whasi ko e special atia pa ma ai taha o e kau admini ko ia o e apini ki pare paleni ko Ray Tamasila ko Ray ko hoko mai ai ki mua pe whakoko te tau polo kalama whawhiwhia ko e whampe ke o ato e whasko ni ma au ia Ray, special adia ma au ko hi ko e ui ko ia ai o tua mawhine whai o ne ui ai ho whoha kata ki pe o ku ki taimuka ni o ku ki o ngo e pe o ku ki mawhana ka Ray o ku ate mau whie kau ngā mawahi ki a te koe pe pehefo ke whamiri ko hi ko e tutu uni kawha o tau o tua pa tau puno ko tau pemo wha apa ki ai ko hi ko e ne wiki a ko ne wiki ko whai ki o whoha pe te ki mua pa ata e whasi uruaki ko he whasi ko ia especially pia ma au tō tāpe Ray pehefo ki he whamiri tuku pe mua a ke kore pe mo minit ka ni ki tau tuku mua ki miniti pe ua ki whalongolongo ko tau whaapa ki he mea whaiki a koe whoha o Ray Tamasila ko taho kau admini.
Ila for o handicraft. Hi Suli, tata whiwhia koe, malo mo ka mai. Suli, before you get Latu Junior, tana ki whinau mai le, malo lele. David Smith, malo tau lava David Smith. Samuela Kawenga, malo lele, before you get Tule Wata, Hulita Maake, alo tal lomavuna, tongotea, malo tau lava. Before you get Nau Mele. Akata whea moa ta toke kiena, malo moa akata, ka mai tau polo kalama. Befuki ki Mary, whamalo atu baby mana ia ini Rokosuka, befuki ki te moto ko tape mo os iloto tau loto polo kalama ko atono tatai whiwhia ngi moto ka tau kamata mua tau polo kalama whatonga iangi hoi mo kainga wanaina iangi te mau kamata lewa hano ia te ngahi pale ko ngahi pale ia o kinau tolu te whaiat whuke ngahi ai whai whuke tau ki whiauhi ko tau ki whiauhi invite pana ngahi pale na te teu i sponsor ko ia o KNT Live Music Entertainment pa ko ia ko ngahi pale e uia tia i he whawhini lolo tonga e tau polo kalama. Kai ke he ka tau alo tato. Kata ki mo au share de polo kalama. Te au maloto laku sa malo lele. Paki hoka fondo, malo lele aki. Que son mi mola? Manwa anau mone pitau. Long time ago in Bethlehem, to the holy Bible sing. Mary, boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible sing. Mary, boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Listen here, the angels sing, and here is born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. While shepherds watch their flocks by night, they see brightening star. And then they hear a choir sing, the music come from afar. When Joseph and his wife Mary came to Bethlehem, they find no place to born their child, not a single room was inside. They said, "Hear the angels sing, a new king's born today, and man will live forevermore because of Christmas Day." Then by and by, blind and dumb, in a stable all alone, and in a manger, golden love, Mary, little boy was born. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says. Mary, boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Listen here, the angels sing, a new king's born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Listen here, the angels sing, a new king's born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day.
Christmas. Koia, tau hanga nage tu ke wika o te koia a hofa hifo e tamsi ko si su kalaisi. Tal fefi ai peki motolu toki ka o mai tau polo kalama Paula Alatini be foki ki Melefinau. O kataki pe ho i mo kai ka pau te ke hu mai ki loto laivi pe ka ki whakale a to kataki pe hange me ko mo lawe mai ko hanga he ta whaki koe whenga ki whakalawa lama pa moe e ai ngahi ngoa te o ma o atu wa ngahi ngoa te o misi ka he taim tatau ko o whaka te mo tohono kotoa pa o ko tali fia tatau pe ko hai lawa mai ki loto polo kalama wai o whaka te mo tolu kai hoko te tau polo kalama whamanata tai pe ho i mo kai ko tau polo kalama whaoseni ki he wanoa uataha ko hipe ko wika hau ko Christmas ia wiki ki tua ko tau fo o ia pa wiki hiri ko wiki tua ko wiki lotu ia pa ma fa amo pe tu ko ngahi wiki ko ia ke tau ataina kai nga ku tak tai pono mo ua pa ko ia ko tau wiki hono ua ko ia o sanuali wa no wa te tau foki mai ai hiri pe polo kalama ko ni tau ki ko mai ka tau sia wiki hono ua o sanuali kai ke he ka tau hoko atu Solo malo mo ai lava mai a chofa solo la tu now junior Winnie Tafuna malo mo lele be foki kia nane puletau hai nane Christopher Ketekola en lupeolo malo mo ai ka me kita pol kalama foki ko vile ai toa malo lele toa sten be foki kia te ngoto ko ta ko na toki humai kalisi tamanuika hai leata me whakating mo tō kata peho ik mo kai ngā koko pena ke toki humai a te whaskoni ma au pia mo tā dalwhiwhia welcome.
koe tua I ka e pau Te oile ia we whakapo Kuo ka mea si o kuloto E ia he tawa ke toto Ma pea moe ofa o ku hawhio he lilo Ele me ni tio e ofani O ku ilo e mohu atamai Pea taha haku o le pasi E ofani e mea whakumagagi Tia lawa se te vale Si e te mana kono e te koe Tia lawa si e te vale Si e te mana kono e te koe Tapu ke eva pete ke toi ale I haso hai ki he fonua E oile ia we whakapo Kuo ka vea si o kuloto Te ia he tawa ke toto Te moe ofa o ku hawhio he lilo Ia we whakapo Kuo ka vea si o kuloto Te ia he tawa ke toto Pea moe ofa o ku hawhio he lilo Pea moe ofa o ku hawhio he lilo Of the white Christmas, just like the one I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. The trees listen and children listen to hear sleigh bells in the snow. I sing, I'm dreaming of the white Christmas. With every Christmas sky I ride. May your days be merry and bright, and may all your Christmas be white.
stand to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of the white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmas be white. I'm dreaming of the white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmas be white. May your days be merry and bright, and may all your Christmas be white. Merry Christmas. Kalalaine Wiwi, e whaki a te wita tau kei aho, Pauline langi whaosi, malo mai kau mai ki tau polo kalama. Te hangi koe nau lawe kia nena i hoi moe kainga koe aho ni, koe tau polo kalama whaosi ke wanoa wata hapane. E whailewa e ui atu anga hei pale, ki he ki whia uhi koe tau whia uhi invite i he lolotonga i polo kalama koe aho ni. Tau pehepe koe pare koe niu kongo fulu, ai ngahi koe Puasipi, ka papulu pa mo poh moa. Pare uraki, Puasipi, ua tolu whanima, kapapulu, paneono, ona whitu walu hiwa ngofuru, koe ngahi puha moa, koe kei ha mea mau he ki apini, koe mea awhape, anu whahonga i ho mauto, koe ni ke ki langalanga ngau he ki pale paleni, koe no whapale ia oe kau invite kai ke, koe toko walu pena e whiri e he kau e mini ke nao mau pale pa mehe invite, pea koe toko pa koe whika hiwama whika honga fulu e toki tō oe pe me laivi i he ahoni pa e kuanga peheni le waia. Ko koe pete ke invite lahi taha ki he loto ki he loto polokalama. E whitoko ua e o atu maki moa ai poha moa koe a whika hiwa ia pa me whika honga fulu. Pea koe whika taha ki whika wanima ko e tau top up ia. E top up pa pe la lewa ki mo tolu. Ka koe ahoni na iai whokeanga ofa pa me he Phoenix ko lata anga me grupu ko ia Phoenix ko lata anga ko nau anga ofa na to sponsor a foi top up nima ko foi toko nima aya ko tata haya ki he wanoa ko KNT Live Music Entertainment ko sponsor bi atau tolu pea ko wataha ke wanima ko sponsor ia e he Phoenix kai ke he tau hoko atu. Ko hui ko koe teo koe hatau Christmasi ki he aho Christmasi ki he wike kaha u pea koe uhi koe tau polokalama whawasi e ni tupe ke mau lahi o tuku at peha ngai whasi koe konga pe mau talamonu atu kati moto whatawangi pe ke tau inas katoa i ha Christmasi fia fia. Share
baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. And last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'll give it to someone special. And last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'll give it to someone special. Someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, now I found a real love, you never fool me again. And last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'll give it to someone special, special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears, I'll give it to someone special, special. Malolele Rodney Wahamama'o, Merry Christmas. Pe foki kia dek motor ko to pe motor ki lava mai ki he tau loto I polo kalama. Whakamalo lahi atu malo mo se tuku homo tai mika muka. Mai meliame mo ya ki ola. Hai meliame. O whaatu kia ki motoru malo mo e kama ki tau polo kalama. Pe he foki kia tāna ki whinau mai le. Hai tāna ki whinau mai le. Ate whi whase ka ni ma au tāna ki mai le. Ko tui beu ko ke fuwhi ma ua pito ka talo foki ni e longo wa mea tāna ki whinau mai le aneu. Tako ia e atu lewa ho pare ko e fuwhi whasfolahi ka ni ate ma au. O ilole lole angepe koia Yoko hokula to o atu ia kakata Tamatonga kuke o ilole lole angepe koia Halani esio hulu tua e kumanako
fania pule fa iteliha ai mua pau le mai ake totonu io pe koe i kai pe fai pe aona hu tamatonga oku ke fo i lole lole ati pe koe ia io ko hokulo to o atu ia kakato e tamatonga oku ke fo i lole lole ange pe koe ia halani esio hulu tua e kumanako tamatonga kuke po ilole lole ange pe koia yoko hokulo to o atu ia kakato e tamatonga kuke po ilole lole ange pe koia halani esio hulu tua e kumanako e tamatonga kuke po ilole lole ange pe koia Yoko hokula to o atu ia kakata e tamatonga kuke o i lole lole ange pe koia halani esio hulu tua e kumanako Malo mua kai ngai pinde mai, malo mua sio mo whakalelea mai ngā oku mautate whiwhia a koe peo ki toki kau mai ke taulo tui pukalama. Malo mua ho lawa mai, malo ho mo lelei. Pe ko whē pēha turiki pēha mei he tapa kalo pēo ko ke mamata po ke mea mai mei ai o whatawangi pēo wa ulelea te ki pukalama koe ni. I he lea pa moe ata ki a te mo tolo hono kotoa. Ko whaampe ki mua pa hokat koe e tau whasi hona oko. Ko whaampe ke whakahoko atu ai ange koe nau lawe ke ane nai. Ko pale pe walu e whaki, ai ko pale walu e whaki a pama e kau invite. Ko hi ko e honga, ko whakahonga ia ho o mo ngawe lahi nei whahoko. Pa neongo nai te futoko lahi o pito kau invite. Na e futoko lahi o pito pa mau whamalo ia hono kotoa pe henga mai na mau ma o langi pa mau mamani ke o atu ma a mau tolu hono kotoa whakatotofu ko hi ko ngawe maonga onga na mau whai pa mau tokone na mau whahoko mai ki kurupuni. Ka ko hi ko mau iwi beni pe atu pe mua ke aina mau toko walu ke aia ko whikaraki e pohasipi whikaua tolu whanima ka papuru pane ono fitu pe mai walu te nau poha moa ko keikehe ko whika waluen mo whika fitu mo whika ono aia ko ngahi poha moa e whoakia aia ko whika ono whika fitu whika walu o whoakia ma e whito tolu ko ni ko salote tu kia pelenato pe mo lia hoko pe mo ilofo o handicraft malo tamai ki malo ngau lahi malo e popo mo toko ni advance ko ni magmotoro. Merry Christmas. Kau pada tadi betau top apu, top apu, mga tuunga atau top apu, ikata kimoa. Oh, share atau proklama. Holy night, the stars are brightly shining. It is the light of the dear Savior birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul fell its worth. A field of heart, the weary soul rejoices, for yonder breaks and near it grows more. Oh, on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, night
small. Oh, night, oh, holy night, oh, night divine, oh, holy night, the stars so brightly shining. It is the night of the dew Savior birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared, his soul fell its word. A field of hope, the weary soul rejoicing, for yonder breaks a new and glorious morn. Oh, on your knees, oh, hear the angels' voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born. Christ was born. Oh, night, oh, holy light, oh, night divine. Merry Christmas. Ko whapeke kataki pe ko uhi koe kau lai ai pa mo toko nima pe mehi kau invite lai toko nima na te whapale pe mo ki mo tolu koe top up ya a toko nima ko toko nima koe ni Aia ko si taita ma uta aufa, tiwe ti palaki, se si mani te tuu Samuela kawenga pa mo lavinia, vele taua mafua. Malo opito ai, inwai tangi koe na lawa kiwi ane nai, fu toko lahi opito kau inwai di pana whengataa, ko hi he na mo whelawa ola wai. Wai ni ihi na toki kau mai peki muini, wai ni ihi na e talu pe e nau whe tuli tuli mai mehe kamata, pa kua te whamalo lo te honga opito katiki mau tolu, ai ngā ue lahi na mo whai. Pea ke kiaha mausi masiva ke whakatotofu ki mautolu, ko mau osa singa maari e pene o whai atu ma ki mautolu, pea ma whakatawanga pete tau mau hakis mas whiwhia. Gotta be right under the tape. Her back is
was busting in that scene. She made sure to bring everything. Moonlighting, they're leaving everything. Moonlighting, they're losing all their friends. Moonlighting, it's the only way. It's frightening, and it means they'll stay together. They're gonna make it together. His rumorous van is parked in alley just by the Monica Street. His friend Eddie, he took the spray, so he couldn't drive it all last week. And he used money that he had saved up to pay at his receipt. But the figures is worth it, cause this guy is a must. But they go missing at first. Oh, she whispered slowly, it'll be alright. I took some cash from my building society, and my monthly check came in just right. If only they knew they weren't giving away. Moonlighting, they're leaving everything. Moonlighting, they're losing all their friends. Moonlighting is the only way. It's frightening, but it means they'll stay together. They're gonna make it together. And I think in Monday morning, and the water department of the county offices of Spanish, that Mrs. McTarter is missing. Meanwhile, the cows on turn off the M6 motorway, drinking cold black coffee, getting hot cupcakes. She stares at him with his spirit unchained, wondered at his powers of staying away. Ooh, he whispers slowly, it is just fine. They share the driving all through the night. She laughs, my mother would have left her. But I'm leaving behind. Moonlighting, leaving everything. Moonlighting, they're losing all their friends. Moonlighting is the only way. It's frightening, but it means they'll stay together. They're gonna make it together. And moonlighting, they're leaving everything. Moonlighting, they're losing all their friends. Moonlighting is the only way. It's frightening, but it means they'll stay together. They're gonna make it together. Oko tata fefia malo mo kainga ke pine mai tata fefia ko fambe ke tata fefia mo to lava mai ke tau loto I polo kalamba pe ata pe tau fasiko ni ma tau kainga ko pe me kainga ko pe me San Diego, California ki kalapu tau tahia ki Paula Alatini ko Palestini e foki sekretari ki a Siunipa Alatini pa mo ka me mipa ko Tevita Alatini wa Soni Alatini pa mo Soane Alatini e foki ki a mo o pongia pa mo David Smith malo famalo ke mo tolu I ho mo fa ka mai ke tau polo kalama pe fa malo la ia tai pe ke te mo to kai mo ke pine mai to pe hala mo miniti si pe mi heni te uia leva ai pale ko ia o ke na tolu na wikuna ka pa pulu pa ne no e fa ai ko fika nima ia fika fa fika tolu no fika ua Ate fase ko ni ma ai Bele malolo Ate fase ko ni ma tau kainga ko pe me tataka motonga
Nadine o Minoti Malo mo ikaw may kita o kalama Pefike sasi te au pafifita malo lele me ke kole atu te hitai tau hoi pa mo kai nga kata mo share te kalama ka pake ke share am pamanata te tau top up o fu mantu onga e tau top up a I he fafili ya me ke mo to ko na mo ka ma hita kalama me he ka mata anga po me he ka mata anga ki he o se tau kalama e to ki ai pe fonga e filifili ai ki mo to po la ta e kau e ta kau ngau ko apini o to pitu ko to mo nga hingoa ke tu ma mo nga fika pea ko o na ngalo e tau invite ki heloto live mua e ua o ko foa ke tia ma ko e pe te ke invite ai ta ki heloto live malo Malo mo kai nga whakawele vela malo at ke tau kai nga pe me kolo kakala whakaonga e tau whasi pe pe he foki kia te moto ko to pe o ko molo to ngai loto whamaratat ko whampe ki whamaratat ko e hage ko na ulawe kia ane nai ko e hiri pe ko weekendi ko tau programa whaasi pe ni pa ko wika hau ko e Christmasi pe a mo wike whakaosta u pe a mo wike lotu he ke whatau programa ko hi pe ko lahe ngai whemo e kina ngai family ka i he wike ua ko e o
sanua li wano ua te mau foki mai o hoko te whai whatongia mā ki mōtolu. Ka koe hiri koe Christmas e wiki kaha o te utoki whakaongo atu pe i he tau ki loto kulupuni te utuka lewa te whai tau whi whiau hi atatoka koe pale paanga ia. A koe tau whiau hi koe ia, koe tau whiau hi invite pe. Ko ho invite mai pe hangi pe ko tau ki wa inga ko ni na e whai kono whaka pare ko ni ka ko invite hoko ko tau ki wa inga hoko te tau wa inga paanga tau toruia aia ko e pare uraki ko panga wangeo pare ua ko te au ni manoa pare tolu ko panga te au aia ka matan te tuk whaongo te mau tuk whaongo tu pe i hahiri wike ka ua ko kismasi ak whima pe ke tau mato aki toka ngape to ki kismasi wika u tak tahas no fu pe mono family ko wike hoko te tau wa inga ko hi e ui e pare ako ia i he raki fofo apolo kalama wiki e ua sanuari wano ua pe mo e tau rak polo kalama ia ko e o e tau fo o kai ke he tau hoko atu Take the ribbons from your head, shake it loose and let it fall. Lace up on my skin like the shadow on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I take is your time. Help me make it through the night. Yeah. Take the ripples from your head. Shake it loose and let it fall. Lace up from my skin like the shadows on the wall. Come and lay down by my side. All I take is your time. Through the night, help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Love tonight, I need a friend. Hey, hey. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Help me make it through the night, alright. Take those ribbons from your head, shake it loose and let it fall. Lace up from my skin like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light.
and gone, and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. Malo. Tatal fefia tahni ko Lilian Lilian Iongi fefita Hailiani mau ofa tu ko malo opito si afea mai ai ki paleni be foki ko ki o atu be ai whamalo ia whaluk fua kia te mutolu hono kotoa kainga ka pau kai ke o whatonga e te sione kalamitoni le mani Fetelen malo e tau lava ki whawhini pe tatal fefia koe malo kau mai ke tau polo kalama bele finau malo e poupou be foki ki alaki pea o malo mo be foki ki a Williami vanisi kenga ulita maake pe foki te mutolu hono kotoa pe hangi koe a hoi kuma kainga na whaunga tani nai tatal fefia master noni whangai ui hapa mei he Phoenix Malo lele ta basiga ko noni ange ko na frau nga tane nai ho ik pambai nga ko foi to ko nima I he top up ko o e fafini o ku sponsor ya e he Phoenix ko e tahine ya ko CEO ya ko Tina be foki kia tina promo noni whangai uiha o na sponsor ai pale ko e top up e fui toko nima I he whawhini a ko anga ofa ia Phoenix kai ke he tatai whewhia ko e noni pe a mo whamalo atu malo e lawa mai pe a be foki kia te motor hono ko tau pe ho ik mo e kainga ka tau hokoko te mua hano ate homo a tau ngai whasi pe a mo e whantawange pe o mo whewhia pe heki fua whataungia mo whahoka atu O noni whangau hia whuka master e kau taekwondo ka kai whiwhine. Wawatokoa. Io, kaku master whuka noni. Black belt. Malo noni. Koe ki whai whasi koe ni ki foi hivane yang kini lau band ki foi fast follow ai pati mau tau fa te no atu te ton pe te mau hivalo kai o atu pe mai ko tolo Eu faria time longa, não nesse
whaangai mea mamahi Kua tuano ai amanaki Alua koi hei kai tuku ai whaingani Te ala kua whaanga Le mai a mua ka longa Nuri alo toi kai ola Alua o whaangai mea mamahi Kua tuano ai amanaki Alua koi hei kai tuku ai whaingani Te ala kua whaanga Le mai a mua ka longa Nuri alo toi kai ke ola Alua Te o whaangai mea mamahi Kua tuano ai amanaki Alua koi hei kai tuku ai whaingani Alua koi hei kai tuku ai whaingani Alua koi hei kai tuku ai whaingani Tahine awha te au. Hello, tahine koko Sweet Leilani. Hi Lani. Welcome. Tātara whiwhia koe malo mua o kaumai ke tau porokalama. Pe whoki ki a mui mui lirika a kau ola. Siu koka hakau motu. Malo mua e kaumai ke tau porokalama. Pe ko whaampe ki o te whakaongo atu. Ko ku whatontono atu. Whatontono atu ko hi ke tau porokalama whiauhi hoko ko aina o whakalea tane nai. Ko hiri a Christmasi e tau whakaongo atu i he wike ko ia hiri a Christmasi e tau pehepeka wiki tua. E whakaongo atu e tau te hoko te tau wainga ki he ko inviten, ko whiauhi inviten ki he kulupu. Ai ana e pehena o whakalea tane nai ko e wangeau pa mo te au ni manua pa mo te au ka ko e whaambe ki o whatontono atu ko e pale uraki ko tolungeau ai uraki pea wangeau ai whikaua pea wangeau ni manua ka taki panga wangeau ai pale tolu pea te au ni manua ai wha pea te au anima a ko pale ni e toko nima ko e whainga mali e nia ki he teu ko ia e whoke whanau ki he ako i he tau whoo. Kai ke he, ko hiri ako a Christmasi, ko hiri pe ko, kai ke he tau hoko at ke tau whasi hoko. Wike ka hau, ko e tau kai lole pāhi a manatu kita ke he tai, mga sa ko e whasi ko ni na tō mai me he kunga ko na topu ai ko lole kau e nako e. Lole vai. Lole vai. Lole vai. Ta mai whasi ko ni mai poi lollipopi, e. Foi lole kau. Ate whasi ko ni mai fu, mai kau motol ko tope. Kei kolo Kei kumi holo Ke ai hamo mile mila lollipop Ke he wike ka hau Ate tangai lole ko ni maau You make my heart go giddy up. You said the word of fire. You are my one desire. Oh, my lollipop. Ay, lo le cao pa ay. My boy lollipop. You make my heart go giddy up. You are as sweet as candy. You're my sugar dandy. Oh, oh.
never leave me, because it would grieve me. My heart told me so. I love you, I love you, I love you so, but I don't want you to know. I need you, I need you, I need you so, and I'll never let you go. Oh, my lolly lollipop, you make my heart go get up. You set the world on fire. You are my one desire. Oh, my lollipop. Oh, my lollipop. Jason, kon dat heel voor jou. Ele tá tá mo ko no. Foi minute pene ua na tau whewhi wā. Lore koko a tā roto. O toki tau to no e pe hen. Koe anga whuki e tau. Koe anga whuki e tau te teo koe ki he Krismasi e wiki kaha uka lau maari e tau whia mau. Lau maari e koe whia. Ange koe koe tahine a whete au, tahine koko lani. Koe, kai lole pahi a bifuka lani e koe whetu e kou nau ia e koe whetu e kou where a taha e koe lole. Kai ke te tau hoko tu ke tau whasi hono hoko. O, kai ke koe whambe he whainga maari koe ni ke ui a tai lewa. He kou tupe koe tau whasi hono hoko koe whasi Krismasi. Pea ko whambe ke ui ato ai ngahi pāle koe ni koe whika. Koe whika ni mai ni ki he whika ua. Whika ni mai ki whika ua koe kani ihi koe ni oku atomo kapa pulu pane ono. Whatonga iangi ho ik moe ka inga katak whamole koe uhi na mo mauhala. O kai koe uiat pe koe ni pa ke hauko o tali mai tua he kau matapā he tuku ai porokalama ki ato kapa pulu. Kataki koe uhi koe tau koe ui koe nenga he pare koe ni te toki lele o seat pe hui ki kaha o tuku iat ki ho matapā. Aia koe toka nima koe ni, a toko wha koe ni, koe whika nima e ki whika ua mo e kapa pulu pane o no ko sana ale iongi, pia mo sepa o wha mo oni, kaumawa e sana pia mo ana havea. Foi toko wha ia koe ia. Koe whika nima ia ki whika ua. Kai ke he kai pulu ki ai mo Merry Christmas at kia te motol, ka tau hoko atu. O se atu e mai foi lollipop ko mai foi pani o no e ni. Ma kei whamanata tai te ho e ki pa koe kāinga. Koe e tau ngahi top up ma aki mou tolu. Te mou ki mou tolu kusi popo mai ki he tau polo kalama pa mono share. Ki mou tolu koe te mou nofo i mata polo kalama pa me he kamata ki he ne osi. Pea ona angalo e tau puha moa ua koe au ke mau ke whoaki atu pia moia whika hiwa e pamwe honga furu o pale. O tuku e te maka motole whawhini e makatu unga ia pia mea te motolo. O ku ke whanga whei ho tawalahi taha ho ka inga pa mo mahe ni ki loto pilato laiwi. Malo ka tau hoko atu. Mai foi pani o no, kai ai pe moi foi tokono. Haka uti pe he Krismasi e kai atu pane. Oa! In a one-horse open sleigh, on the field we go, laughing all the way. Tinsel cocktail ring, making spirits bright. What fun is to ride and sing sleigh song tonight. Hey, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
a one-horse open sleigh. All the field we go, laughing all the way. Juice and pottery, making spirits bright. What fun is to ride and sing, slay the song tonight. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Malo makai. Kana tau tau. Malo makai ngai ke whavelevela mai ko tau porokalama whakoni ku hoa pe ua. Pea ko lawe i hifo ko alpe taimi mo e tau unu angi ke tau au ke konga ki mui ko ia o porokalama. Pa kia ia e whamalo lo ta honga. Mele finau tantale whiawhia koe. Taini ko hine moa kauwaka. Hai moa o whatu. Malo apeto e pōpō mai ke tau porokalama. Ki mo tōku toki lava mai ki he loto laivi o kai kole at ke mo kātak whamole mole o share at mo tau porokalama ka pau te ke share. Pako whaampe ki o whamanatu atu ki mo tōku na na osiwi at homo ngahi pale. Ko puha moa e tolu ki a tangtahai ilofo o handicraft. Ila fo handicraft a mori a hoko pa mo salote tu kia pelenato. Toko whale waki he kapapulu pane ono ko sana ale iongi sepa ofa mo oni kau mawai sana pia mo ana havea. Toepe a toko taha ko e tau iku na ia ko toko taha ena e fu toko lahi taha ko ia ene invite pia toepe halau minute meheni e tukot lewa toko taha ko ia pia ko tau pale hiwa pia mo hongo fulu e toki to o ia mi he loto live ko ni ko e whaunga ko ho o share pe tau ki porokalama mo ke invite aki ko hape lahi tate ke lawa invite ho kainga ke nau kau mai anu mamata e ki live ni ko pe e lahi taha ho o invite ki he loto live ko whaito ko ua e to o meai ke na ikuna ke hongo puha moa ko pale hiwa ia pa mo hongo fulu. Pea kia lewa ai pea mo ngahi top apu. Ko ngahi top apu ai ko tahataha ia ki he kataki. Ko tahataha ke wanoa. Tahataha ke wanoa ko whaito ko hongo fulu e top apu i he ahoni. Pea me he porokalama koe ni tuku kehe a whaito ko nima ko ia na e kau mo tolu ia i hono whapale ia ki a top apu ko uhi ko ni ihi ko ni ne nau kau mo nau tolu ia i he invite lahi pa ku uhi ku whima piki whahonga ai homo si toko ni na whai. Aia ka na uia tane nai ke whini ihi ko ni kai ke tau hoko mo tau porokalama ato tau ngai whasi ko wawe betaimi ke tau ose ke whawhini. Kamarata tai peka whaitoko nima koe a me he top up kina utoro koe top up me he invite lahi taha. Aia ko si taita mau tau whakamotiwe ti palaki sesimani toi tuu Samuela Kavenga pe mo lavini a vele tau a mafua.
is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. The Christ by highest heaven adored, Christ the everlasting Lord. Let him come, behold him come, offspring of a virgin's womb. Veiled in flesh, the Godhead see, healthy captivity, pleased as men with men to dwell. Jesus our Emmanuel. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Prince of Peace, hail the Son of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. While he lets his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Whamalo tu kating moto kai ngā malo moa. Me he kamataanga ke he tau a o mai ni ki he tau toi, ki he tō toi tai I pe ke tau osi. Se simani toi tu malo moa kau mai ke tau programa. Me foki kia se leti vata tala fusi malo. Gabriela vai tohi malo moa kau mai. Nau mele malo lele, hulita maake. Pe whaki kia te koe kotoa pe, o ku kei I loto na tuk ho taimi, tuk ho monga he mo ua. Ka mō kau whatahama ke tau kau I he ki I porokalama whawhiawhia whaka osi, whakakirismasi, pa mai KNT Live Music Entertainment, ki he ua noa ua taha pa mai wangalawa pēnta ku mau o whakating mo tolu. Kai o atu ke mua ko, tui pēu koe ke mo o ku mau o kamata ke mo ongosia, I he tau tau olunga koe ka whini, tuka pēr tau ki whasi, māmari e whiunga, tau ki relax ki ai, kai osu ko ia, o tau whoki mai pe ko ia o tātā uruai pe ki he toenga koe tau porokalama o e whawhini, pēr mo ia tai pe a toenga koe ia o tau pale koe ki o whoaki atu I he whawhini. Malo.
tolu ia I he ofi kai ki he osi. Kai ki he whambe ki whamanata te he whaingamare ko ni ho ik mo mai kaina. Ko hi ko ki kurupu whako ni na e whao. Ko mātu unga ia I whaamo pe ai ki tunga mātu o makini mātu o kani. Ki tātana ki mai e kau tale hiti ko ia I he musika I he tata whito ni ki he otu tonga ni tonga. Otu mo tonga. Paku tata whito ben ki tonga eiki. Ko e ki whanongonongo ko e ni. Ko motoko ta pe mo I he loto I laiwi. Pe pataha pe ko pataha pe ko mamata mai. Ko e wanoa o wa. O ko Paamoy ay kulupuni ke sponsor hangahi kalapu kawatonga. Ngahi kalapu kawatonga. Kau kuyai motoko mamata mai kau kuyai hao kalapu kawatonga o mo faamo ke mo live I he kulupuni o kuyai be sponsor tatongi ki mo tolu pe au kuyai be mo studio ki whahoko ai ho mo live. Kohi ko toko I penia mai tonga kohi pa mo whaase ngahi tale niti vai ngahi tale niti lahi o kei tanu. Kau te whito ki tonga tapu kataki ko tonga tapu pe kohi ko e studio o ki tonga tapu pe. Kai ke kaua ia wawa uka mo amo ngahi motu wha maha pe tokia hatai me tokia uaki ai. Ka koe whamanatu ko ia kau kiai hao kurupu kau kalapu kawatonga kau kiai hao kurupu o ke whaamu ke lai pa moho o kurupu. Whitutaki mai ki te au pe ko marako pe ko kawakara. Ko inbox mai pe ke tau wale ake ai. Malo. Mahalo.
ke toi ha whahenga. Wei ke hau ki loto, Vilo ko whakatawhatafa ko hau whakareke. Ko toki ilo lu whaifoi whainga staila lue ko reke ki loto. O kanga whewhe lue reke ki loto, somi. Malo atu. Malo. Kainga pena mo repi, lue wha repi. Whamalo atu mua kainga. Whatai se kona malo mua e kau mai tau Polokalama. Te whuki ki siwa taulango. Hai siwa. Mira mi vanisi kienga malo mai kau mai tau Polokalama. Pea ko ato e whakamalo lota hounga ke te ngotolu. Hangi koe nau lawet kiane nai au pito hou e ki mai kainga mo kāta ki whamole mole ka pau koe ki o whatoanga e at koe ki o whare ato. Ko ke si lawe mai pe koe ku whatongi aene koe. Tari whainga maari e pe ki o toki whainei lai fo ke tau ngā hingoa ki whale ato. Ngahi hingoa lahi au kai pe ke o lawe ate au. Kai atu mai tau whaskoni maki motol mo whakamalo lahi. Malo e tau ke... Os pe whaskoni te tuku i atu lewa ai pale fika uruaki. I can't take it. I'm so lonely. Boy, I missed you so. I can't take it. Oh, I wonder why you have to go. But baby, every night I wake up crying, tears on my pillow, pain in my heart, and you on my mind. I can't take it, I'm so lonely. Oh, I missed you so. Oh, tôi lonely bye. I can't take it. Oh, I wonder why you have to go. But baby, every night I wake up crying, tears on my pillow, pain in my heart, and you on my mind. I can remember all the good times that we had before. I remember, though my heart, my very soul cried out for more. But baby, every night I wake up crying, tears on my pillow, pain in my heart, and you on my mind. All the good times that we had before. I remember, though my heart, my very soul crying out for more. Oh, but baby, all your love for me is dying. Oh, tears on my pillow, pain in my heart, and you on my mind.
put my pillow, pain in my heart, and you on my mind. Thank you. Malo, kai ke, top kau ake, tanaki ake. Ngai foi mo misia ko ni fa malo la hiat mo ka ting motor hoik mai kai nga malo mo si ke pine mai. Salupe hopoi. Palo ma ka ke tau por kalama. Sone mahanga malo mai ka mai la tu na chiudia. O ki motor ko mo ke loto o te pe fa malo lo ta honga. Kai ke ko le pe fa male ko ni ke o ta leva ai hingoa tō taha koe nei kuna e tau pale whika uraki ki he tau invited toko lahi taha ni koe ki he ki kulupu o ko mauia koe posipi koe mauia he tō taha ko moli moi tui moli moi tui pe hange koe ka aia te tupe mo ke te lau whaosia tu ai kau mau pale ko whika uraki moi posipi moli moi tui whika ua ki he whika nima ko ngai ko mautol te mo ka papulpane ono ko ana havea kau mawai sana sepa o whamooni pia mo sana ale iongi pia ko toko pia ko whika ono ki whika walu aia ko te mo puha moa ki mautol ko salo te tu kia perenato lia hoko pa mo ilo fo o handicraft whakamalo lahe ko whika hiwa le wapa mo whika honga fulu o e puha moa ia i he whiawhini e whakia pa mai invite lai taha ke tau top up ka taki o ka taki be ku si ka mata pe ke he whakau fulai venga me au fai ko invite ki he loto live Pea gai fok mo toko ni mahangi ko na lawa tani nai ko toko ni ma ko ni o ko ange ke ting na tol a top up ko hi hena na usi ka mo na to ko na tol ni hoko ke i invite lai taha ko si taita ma uta ufa tiweti palaki sesimani to itu upa mo Samuela kavenga pea mo la vinia vele tau a mafua fa malo la hiatu pea mo ki fa malata te pe ka gai hani i hena wa mo kalapu kawatonga o ko ke faka amo ke mo kau i he programa live ko ia i he wafe wo wa talon ke ta fo wafe wo wa kamata pe misanuari ka pau ku ha o kalap kawatonga o ku ke fia live ko te maulawa pe he ki i kulupuni o sponsor a totongi fa paanga ki mo tolu ke mo fetu tak mai pika ta pe ma tol ko ni mau ko Tracy pe foki ki manako pe ko kawaka ke tau tala noa ki ai ko hi ke sponsor ki mo tol ke mo hu mai o fai fatongia ai ha mo fui live i he ki pale ko ni ke tau hokat bua to si pe tau tai bi pa ma ta tau atu ke fa fini famana ta ko tonga ekipe ngai kalapu tonga ekipe ko hi ko tau studio o ki tonga ekipe Somi Utukalo ngalupe amo pangaleo lava Torno filia a o mamana Le pasi kata ke o eva Ihe matanga ngone kalanoa Utukalo ngalupe amo pangaleo lava Torno filia a o mamana
foki. Eke tanaki finau maile. E foki rau kaya ko tape me helolo. O mo ka mai ki polo kalamani o pa te motoru. Ade faz te mai motoru. E uo o ka mahina hopo. O malamai ala tohi loto. Mo e ana ukuna e puli kakua ilo. Una ana o e pei o e lolo. E kohai e lava te hiki. Ana langa ua tale fusi. Ola ua e sola kovi e kuloi. He ikai ato e fi e foki. E kohai e lava ke hiki. E taulanga ua tale fusi. Eke lolo. Ola ua e sola kovi e kuloi. He ikai ato e fi e foki. Pe kohai e lava ke hiki. E taulanga ua tale fusi. Ola ua sola kovi e kuloi. He ikai ato e fi e foki. Wali e wawau. Yo. Malo, tai me ko vela e kai ngai kai me helolo. Oa. Whamalo atu hoi mai kai ngā ko lawe I ko e taimini. O ku tō pena tau whase ua pa mau tatau at ke whawhini. Pako atu e whamalo lo te honga. Malo mo aho mo ke pine mai. Pe mei ka matawa o mahen ke whakas. O si malo mo si ano share. Malo o pito e ngahi pou ko tō pia mo tuku mai mau tolu a kakala malo po malo o pito. Pe he foki ke whamalo lo te honga whaluk fua ki a teki mo tolu ko tō pena mo si kau I he invite ki I wa inga kona tau whahoko invite a whaafeo mo ngahi kainga mai maheni ki he kulupu ke nau kau he ki kulupuni I hono langa hake koe ni koe mahena pe foki ne taha whai whatongi ai ki kulupuni pe ako mau fia lahi anga he tokoni ko tō pe mo whai ma ki mau tolu koe kai he taim tatau koe whakatau mo abe ki kulupu koe ni ma ki tau tolu ta te whito ki a te mau tolu koe mei motu ni me tonga ko ki grupo ko ni whakahoka atu ai whakaari ari atu ai ngahi tale ni te kehe o e kau musika ta te whito tatau pehe malai ko e tāmea uila pia mo e tāmea papa ngahi kalapu kawatonga hangi ko e naulawe kia ni nai kau ki ai hani I hena o kia hamo ngahi kalapu ta te whito whangi kalapu whakakolo o ku ke whakaamu ke mo kau mahi polo kalama live KNT Live Music ke wanoa wu waka tak whamole mole o atape ki ke inbox mai hantaha ia te au ko manako pe ko ka waka ke tau alea ki ai ko hi ko motolu o ku totongi pe ki motolu pe he taim tatau o ke pe mo studio ke mo mai o hiki ai ho mo porkalamba whamana tata pe mo tau ko sponsor ko min sponsor fuki ko ai ngahe pale ko e whawhini ko e KNT Pie Shop io ke mo tau ko te wat ko kismasi ka bau ke whemau ka foi pai whai mana inbox mai ka te au kau hanga ata foi pai mana hui ka o ke tā rea I taua ka tau hoko atu ke tau hiwa whika ua whamui mui Feliz Navidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, nos dando felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, nos dando felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry
Kiwa whakatata ko kote ke au tau whatapa te. Merry Christmas. Ito na tayo mini. Any na mamodol. Kiwa whakatata mai ki tau. Let's go. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero l'anno. Felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero l'anno. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. One more time. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. From me to you, Merry Christmas. Merry Christmas. Ko taimini ko hoa ka katone wa mau fai fatongia pe ko taimini te mau atole vai ma fasra osi ko atua kia mo me he takele mau loto a ke mau ofa lahi ke te motol hono kotoa fa fofonga e atu a ko au pe mo pe foke wa galo band pe pe he foki ki he kotoa o ka etmini ko ya o KNT Live Music ko au Tracy Manuika pe foki ki a kawaka kavelata DJ mana fatai, pego mana ko fatai, pe fogi ki ke somi moala, pe Miss Fine as always, Fine, pa pe fogi ki Ray Tamasila, pa pe fogi ki manunga anau, pe molata fe hoko manuika, ko kotoa ia ka etmini ko ia ki I kulupuni, o atu ake ni e mau talamonu, fatawange pe ke tau mau, ha Christmas fia pa mo kelesi ia I wike ka o te tatari ko ia Benicio e Merino mo famanata tai pe ko wike tolo te mau ki pai atu ai ko hipe ko ngai wike mo ia wike ka o wike Christmas wike ki tu a ko wike ia fast au wike hono hoko ko wike ki tu a ko wike lotu ia tau mo ua ko toa ko hiri pe a wike lotu te tau foki malewa ko fu fatongia ki ho no ua te mau te fai fatongia pe no fa te tau pol kalama pe to ki hoko tai pe tau ngai ka tame I kai ke ngalo whamanatu atu kau gai hao tā mea papa o ke wha amu ngai kalapu ko mo whainga maari ene ke wha hauka lewa mo laivi pea maua pe moha mo ki maua pea ki koini ka mo whitu takme pe ke tau tānoa ki ai